Dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj pokażę, jak aplikować efekt oksiku, czyli efekt utlenionej miedzi na ściany, czyli na powierzchnie pionowe. Zależy nam na tym, żeby ta zieleń była bardzo nierównomierna, miała przysmużenie, mniej więcej, żeby w ten sposób wyglądało. Jak to zrobić, za chwilę Państwu pokażę. A zanim to zrobić, zapraszam do polubienia tego filmiku, żeby YouTube pokazał ten filmik jak można większej ilości osób. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Mam nadzieję, że wszyscy to zrobili i dalej lecimy. Już mamy pierwszą warstwę gotową. Nie pokazywałem, jak nakładam pierwszą warstwę, ponieważ uważam, że to niepotrzebne. Normalnie gładko się nakłada. I teraz nakładamy drugą warstwę. Tak samo, jak nakładana była pierwsza warstwa. Już druga warstwa położona, tak jak Państwo widzieliście, nakładałem na wzór ściółku w różne strony i teraz biorę wilgotną gąbkę, biorę tackę, na czym odbić tą gąbkę i nabieram bardzo mało materiału, odbijam na taczce i robię bardzo delikatnie, niegłęboką strukturę. Nie po całości, a tylko żeby stworzyć efekt punktowo. Dlaczego ja to robię? Wytłumaczę troszeczkę później w tym samym filmiku. Zrobiłem tylko w tym miejscu, a dalej po całości już nie będę tego robił. I teraz musimy odczekać, aż ta druga warstwa wyschnie i dalej będziemy utleniali. Już mamy drugą warstwę suchą i teraz musimy tą warstwę leciutko przeszlifować. Jak Państwo pamiętają, że w tym miejscu robiłem delikatną chropowatość. Właśnie w tym miejscu materiałem do szlifowania trzeba jak można mniej cisnąć, a tylko żeby zebrać same górki tego materiału wystającego, a w środku żeby się nie dostało szlifowanie. Wprawie bez ciśnienia. I teraz jeszcze w niektórych miejscach można delikatnie przeszlifować właśnie w tych miejscach, gdzie chcemy, żeby powierzchnia po utlenianiu się materiału była bardziej zielona. W tych miejscach, gdzie nie dostanie się szlifowania, ona będzie ciemniejsza. Szlifujemy nie mocno, aby tylko wzruszyć samą skorupkę materiału, która została nam po wyschnięciu. I już teraz trzeba oczyścić. Na ścianie będzie robione, to będzie osypało się, ale i tak lepiej leciutko pozmiatać ten kurz, który został nam po szlifowaniu. I dalej teraz będziemy utleniali materiał. Ustawiłem próbkę pionową, ponieważ to będzie ściana i musimy emitować warunki, które będą na ścianie. Do naniesienia utleniacza można zastosować albo na przykład taki ławkowiec, ale z ławkowcem trzeba być ostrożnie, ponieważ on będzie jednak zdrapywał część materiału i może nam nie wyjść efekt, który my chcielibyśmy uzyskać. Więc będę spróbował nanosić utleniacz za pomocą gąbki. Naniesienie utleniacza gąbką trochę zajmuje więcej czasu i więcej roboty przy tym, ale przy naniesieniu utleniacza gąbką można bardziej kontrolować rozłożenie utleniacza na powierzchni i kontrolować zacieki. Niestety z pędzlem tak się nie da zrobić. Pędzel bardziej będzie szarował powierzchnię i też może to mieć wpływ na rysunek efektu. Ewentualnie jeszcze można nanosić utleniacz za pomocą natrysku, tylko tutaj trzeba bardzo też ostrożnie podchodzić, ponieważ to nie jest farba. Utleniacz jest bardzo rzadki jak woda i on będzie przy takim sposobie naniesienia natryskiem może powodować też duże zacieki. Tutaj trzeba już bardzo być wielkim fachowcem w sprawach naniesienia materiału natryskiem. No teraz poczekamy, aż nam wyschnie utleniacz, zadziała i dalej będziemy z tym pracowali. Do zobaczenia. Jak widać, materiał już zaczyna utleniać się i w trakcie utleniania się materiału można zauważyć, że w niektórych miejscach nam się nie dostał utleniacz na powierzchnię i powstały takie rude, czyli miedziane plamki. Ewentualnie to jak najbardziej można potraktować jako efekt naturalny, ponieważ miedź ona jest ruda w zasadzie, a już zieleń to tylko skutek utleniania się tej miedzi, ale w razie czego, jeśli kto sobie życzy, może ewentualnie lekko to poprawić. Tylko to poprawianie musi być bardzo ostrożne, ponieważ tym poprawianiem można narobić plam. Więc znowu bierzemy gąbkę z bardzo małą ilością utleniacza, żeby nie było nam zacieków i ewentualnie gdzieniegdzie możemy nanieść jeszcze dodatkowy utleniacz. Zaraz to pokażę, jak to się robi. Bierzemy znowu gąbkę, bierzemy utleniacz, odciskamy
pamiętamy, żeby nam nie było za dużo utleniacza na gąbce, żeby nie było zacieków i delikatnie, gdzie-nigdzie, punktowo, żeby nie popsuć całego efektu, pamiętając, że utleniacz jeszcze działa i miedź nie do końca utlenili się, możemy spróbować leciutko zrobić poprawki. Gąbka powinna być bardzo nieregularna, żeby nie zostawiała kształtów po sobie. No i pamiętamy, że zawsze najważniejsze w dekoracjach to nie przesadzić. No i myślę, że wystarczy. Ja bym tak szczerze nie robiłbym tych poprawek, ponieważ uważam, że te rude miejsca miedziane to wyglądały bardzo naturalnie, ale zrobiłem to tylko i wyłącznie po to, żeby pokazać, jak materiał ewentualnie może wyglądać po zrobieniu takich poprawek. Więc teraz już zostawimy, żeby to się utleniło. Myślę, że dalej już nie będziemy nanosili utleniacza. Po skończeniu procesu utleniania się materiału będziemy jego impregnowali, więc do zobaczenia. Już materiał nam powoli zaczyna utleniać się i te poprawki też już nam podsychają. I co teraz widać? W tych miejscach, gdzie dawałem więcej utleniacza, czyli robiłem poprawki, w niektórych miejscach wychodzi na zewnątrz sól, czyli takie powstają bardziej jaśniejsze miejsca, więc o tym zawsze trzeba pamiętać i nanosić utleniacz za drugim razem w ten sposób, żeby to wyglądało naturalnie. Znowuż chcę zwrócić uwagę, że podczas naniesienia pierwszej warstwy utleniacza nie wolno przesadzać z ilością materiału. Dlaczego? Dlatego, że tutaj gąbkę miałem bardziej suchą, a tutaj trochę przesadziłem i mnie aż łapałem zacieki i efekt taki jest, co można powiedzieć, na dużej powierzchni to może być potraktowane jako blond, więc o tym trzeba pamiętać. Lepiej zawsze nanosić mniej utleniacza i później dokładać. W każdym razie nie robić tak, żeby aż ciekło po powierzchni, ponieważ to może mieć negatywny wpływ na efekt końcowy. Więc takie zauwagi mogę tutaj jeszcze powiedzieć. Teraz ostatecznie musi materiał utlenić się i dalej będzie impregnacja, więc do zobaczenia. A więc tak, minęło nam już dobę, materiał się utlenił i teraz musimy jego zaimpregnować. Jak widać, w tych miejscach, gdzie robiliśmy poprawki, dodawaliśmy więcej materiału, to on też bardziej utlenił się, tylko w niektórych miejscach, jak mówiłem, wystąpiła jasna sól. I o tym zawsze trzeba pamiętać podczas robienia poprawek. Znowuż materiał bardziej utlenił się w tych miejscach, gdzie mieliśmy szlifowanie i później dawaliśmy więcej materiału, więc trzeba wyczuć szlifowanie i wyczuć ilość utleniacza. A dalej już wychodzi efekt mniej więcej taki. I teraz nanosimy impregnat. Nanosimy impregnat chaotycznie i od dołu do góry zawsze. Impregnat już jest naniesiony i teraz musi wyschnąć. Impregnat służy po to, żeby po pierwsze zatrzymać proces utleniania się materiału, a po drugie wzmocnić odporność powierzchni przed brudem. Ewentualnie w standardowej opcji tego impregnatu i wystarczy, ale my jeszcze zrobimy później po wyschnięciu dodatkowy impregnat, który pozwoli nam zastosować ten materiał w strefach mokrych, na przykład takich jak łazienka pod prysznicem, albo w ogóle jeśli kto chce zrobić mega odpornym na zmywanie, więc do zobaczenia. A więc tak, impregnat już suchy i teoretycznie już efekt jest gotowy. To, co teraz zrobimy, to robić niekoniecznie, ale przypuśćmy, tak jak mówiłem, chcemy zrobić taki efekt w strefach mokrych pod prysznicem, albo w ogóle zrobić powierzchnię bardziej zmywalną, to wtedy jest sens jeszcze dać dodatkowe materiały. I warto pamiętać, że po naniesieniu tych dodatkowych materiałów kolor może się zmienić, więc kto jak lubi. Jeśli kto lubi taki kolor zielono-brązowy, miedziany spod spodu, to raczej nie trzeba byłoby dalej impregnować. A kto lubi, żeby trochę inaczej to wyglądało, to będziemy nakładali teraz impregnat. Nanosimy w ten sam sposób, jak był nanoszony poprzedni impregnat. Naniosłem po całej powierzchni, rozprowadziłem, żeby nie było zacieków. Jak widać, już poprzedni impregnat jednak działa, ponieważ tego nowego impregnatu poszło bardzo mało na tą powierzchnię. Teraz zostawimy, aż on wyschnie i zobaczymy. I tak jak widać, już drugi impregnat nam wyschnął i teraz, jeśli już nałożyliśmy ten drugi impregnat, to trzeba by jeszcze dodatkowo nałożyć lakier, ale już tego nie będę pokazywał, ponieważ nie sądzę, że jest sens, żeby Państwo traciliście swój czas na oglądanie położenia
nałożenia lakieru. Jak widać, ten drugi impregnat troszeczkę zmienił kolor, ale moim zdaniem w lepszą stronę, ponieważ ta zieleń zrobiła się bardziej soczysta, bardziej wyrazista i znowuż ta rudość miedzi troszeczkę się ściemniła, więc moim zdaniem efekt jest lepszy przy tym impregnacie, ale wszystko zależy jak to lubi. Mam nadzieję, że ten filmik szkoleniowy Państwu się przyda. Zapraszam do polubienia tego filmiku, ponieważ każde Państwo polubienie filmiku YouTube traktuje, że filmik budzi zainteresowanie i pokazuje ten filmik innym osobom. I znowuż zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Niestety nie za wiele mam czasu, żeby coś tam nowego publikować, ale w miarę możliwości zawsze staram się coś nowego pokazywać. I mam nadzieję, że ta informacja Państwu się przyda. Więc dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych filmikach.